Djamars, dia 28 di april di aña 2020. Huntu ku nos awe, nos tin minister Koeiman, minister Hensley Koeiman, den su kategoria komo vice-prome minister di Kòrsou, pero tambe ta kompañá pa señora Daisy Carolus, Daisy Tirol Carolus, kende ta presidente di Komishon di Fondo di Sosten. Tambe mas aki ratu nos tin señora Giselle McQuillan, kende ta minister di Desaroyo Ekonómiko, kende tambe lo bai kompartí informashon importante ku nos. Nos ta kuminsá mesora e ora ei ku minister Hensley Koeiman. Minister? Masha danki, señor moderador. Un felis dia na henter e pueblo di Kòrsou i tur esnan otro ku ta skucha nos pa medionan di komunikashon. Awe mi ta reemplasa minister president ku na e momento aki ta sufriendo di salu, pero nos por bisa ku pa djaweps awor minister president lo ta bek pa por partisipá atrobe den e ruedanan di prensa. Tur kos bon pa minister president señor Rhuggenaath. Awe señor Gerstenbluth Easy tambe no ta bai ta presente, tin ku bisa ku no tin niun desaroyo èkstra, dus e situashon a keda mesun kos i awe señor Gerstenbluth lo no ta presente. Awe awe komishon di noodfonds representá pa e presidente señora Daisy Tirol Carolus lo duna un relato di e trabounan realisá den e periodo tras di lomba, inkluso e petishonnan ku a drenta pa sosten i tambe e sostennan ku a wòrdu duná kaba. Señor moderador. Danki, señor minister. Mi ta pasa palabra mesora e ora pa señora Daisy Carolus, sorry, Tirol Carolus. Señora? Ok, bon dia televidentesnan i radioescuchanan. Eigenlijk mi ke pasa ratu riba e trabounan ku nos a ehersé den e último, bo por bisa luna i mei, pasobra ondertussen nos ta dje leu ei. E komishon a wòrdu instalá dia 19 di maart dor di Konseho di Minister. Mesun momento ei e komishon a kuminsá ku e trabounan dia 23 di maart. Gobièrnu a hasi un rekomendashon, nos a hasi un rekomendashon na gobièrnu dia promé di aprel ku e paketenan ku a wòrdu presentá na komunidat tambe e dia ei. E i dia 2 di aprel e pakete, e petishon a sali pa Rijksministerraad. Nos, manera tur hende sa, nos a haña kontesta dia 9 di aprel. Ora nos haña kontesta, nos no a haña total loke ku a wòrdu pidí den e dokumento ku nos a manda Rijksministerraad. Den momento ei e komishon mesora a buig over di loke ku nos a haña, e montante di ku nos a haña, i nos a purba wak kon nos por sali afó ku e montante ei pa tòg duna e ayudo ku tabata rekerí na e diferente gruponan. Ok, nos a hasi esei i nos a yega na un repartishon ku nos ta kere ku tabata basta balansá i na e momento ei mesora nos a kuminsá ku un website, ku traha riba un website anto kaminda hendenan por a apliká pa motibu ku manera tur hende sa ku e distansha físiko ku mester a mantené, bo no por a laga niun hende bai niun kaminda. Dus dor di esei mester a hasié via di un website, un portal. E portal ei a wòrdu traha den 8 dia. Nos tabata tin profeshonalnan ku a yuda nos di sektor privá i nan a hasi un trabou tremendo huntu ku e werkgroepennan mes ku a wòrdu instalá huntu ku e komishon. Nos a logra di yega na e paketenan, kon nos lo a repartí nan i kon mester a apliká pa esei. Pues manera mi a bisa, dia 17 di aprel nos a lansa e portal. For di e momento ei, tur petishonnan a kuminsá drenta den na granel i tabata hopi trabou i te ainda e diferente komishonnan ta bezig ta atendiendo tur e petishonnan ku a drenta. I nos ta purba pa yuda mas tantu ku ta posibel nos siudadanonan, trahadónan, empresanan pa nan por haña pago den e luna di aprel aki. Asina mi ta pasa e ora e palabra pa. Señora Carolus, e ora nos ta bai bèk un ratu pa nos minister Hensley Koeiman. Señor minister. Masha danki, señor moderador. Awor ku mi ta bai atendé tres punto. E promé ta e karchi sosial pa komestibel pa personanan ku ta kobra ònderstand. E di dos ta karchi di komestibel pa personanan ku a pèrdè trabou promé ku 15 di mart último. I e otro ta pago sosial pa personanan ku a pèrdè trabou for di 15 di mart. Pa mi kuminsá ku e promé, ku ta karchi sosial. pa komestibel pa personanan ku a per ku ta kobra ònderstant, awe, mañan i otro mañan lo repartí 6982 karchi na personanan ku ta risibí ònderstant na seis diferente lokalidat. Tin ku bisa sí ku ainda no por hasi uso di e karchinan aki pa kumpra pa hasi kompras. Pues, ainda, apesar ku bo a risibí e karchi, ainda bo no por usa nan pa hasi kompras. SOW lo indiká ki dia por hasi uso di e karchinan aki. Nos a menshoná 6982 persona, kontrario di loke nos a bin ta bisa último aña, último dianan, nos ta papia di 7200 persona. E diferensia ta sinta den e echo ku un grupo di hendenan aki ta keda den tehuizen. Anto e hendenan aki esaki no ta konta pa nan. SOW lo depositá 75 florin, 150 florin i 225 florin pa kinsena, dependiendo di e konstelashon di famia. Tin ku bisa ku esaki ta pasobra ya kaba nan ta risibí nan pago i esaki ta e karchi pa komestibel. Tin hende ku hasi pregunta dikon mi por kumpra karchi telefòn. Bo por kumpra karchi telefòn pasobra esei bo por usa e bo por usa bo ònderstant ku bo ta risibí normal, anto esaki ta un èkstra ku gobièrnu ta kontribuí ku bo pero e tin ku bai solamente pa komestibel. E kobradornan di ònderstant no tabatin nodi di registrá debí ku SOW tin nan tur kaba den su sistema. Tin ku bisa si ku vários petishon a drenta último dianan pa por risibí ònderstant i eseinan nos lo bai traha di un forma aselerá riba nan pa e hendenan por haña nan kontesta. Di dos punto ku mi ke atendé awe tardi ta karchi di komestibel pa personanan ku a pèrdè trabou promé ku dia 5 di mart último. E sosten aki ta enserá ku SOW lo depositá 300 florin pa persona soltero i 450 florin riba e karchi di komestibel pa luna pa e personanan ku ta den pareha òf ku tin yu. E depósito ta tuma lugá pa mas tardá otro siman. Nos a risibí 1150 petishon pa por risibí e sosten aki via di e portal i ya kaba nos a kuminsá atendé ku e petishonnan aki. Despues di evaluá e petishonnan aki lo perkurá pa esnan aprobá haña nan karchi di komestibel tambe pa mas tardá otro siman. E di terser punto ku mi ke atendé ta e pago sosial pa personanan ku a pèrdè trabou despues di dia 5 di mart último. E sosten aki ta enserá ku SOW lo depositá un máksimo di 1000 florin riba kuenta di banko di e personanan ku for di dia 5 di mart último ta desempleá i ku a apliká pa sosten. Ya nos ta pagando vários hende den tranche di shen persona i pa fin di otro siman ta premirá di a kaba di paga tur hende. Pues esaki a kuminsá stòrt sèn kaba riba nan su kuenta. Nos a risibí 2945 petishon via di e portal pa risibí sosten. Nos tabata falta informashon di 500 hende ku no a yena e a duna tur e informashonnan nesesario, pero entretanto nan a risibí informashon di esaki i nos a spera pa mas pronto posibel nos por tuma nan tambe pa prosesá nan. Aki tambe ta konta ku SOW ta evaluá kada petishon i perkurá pa esnan ku keda aprobá risibí nan sèn via banko den e siman aki òf otro siman. E grupo ku promé ku dia 5 di mart a haña un kompensashon pa kumpra komestibel. Esun ku a pèrdè trabou tabata tin un salario i p'esei nos ta dun'é máksimo 1000 florin pa e por kumpli ku su gastunan mensual. Señor moderador. Danki, señor minister. I nos ta pasa palabra e ora ei mesora pa señora Giselle McWilliam, kende ta minister di Desaroyo Ekonómiko. Señora minister. Masha danki, señor Figaroa. Un felis mainta na tur esunnan ku ta mira nos atraves di e diferente medionan di komunikashon. Awe komo Minister di Desaroyo Ekonómiko mi ta bin duna un update di e diferente paketenan di alivio ku ta kai bou di e ministerio ku ami ta representá. Mi ta kuminsá ku esun di pago pa pago sosial pa empresarionan individual. E sosten aki ta enserá ku meo lo depositá te ku un máksimo di 1335 florin pa luna riba kuenta di banko di e empresario individualnan ku for di 30 di mart no tin trabou. E siman aki pa enfatisá ta tuma lugá e pago ku nan ka wòrdu aprobá di esunnan ku a registrá promé ku 24 di aprel. Esunnan pues despues di 24 di aprel ku a registrá lo keda aprobá i e pago lo tuma lugá otro siman. Ta bon pa remarká ku ta un total di 2757 petishon a drenta te ku 24 di aprel pa hasi uso di e sosten aki. Un kantidat di 2019 petishon ya a keda evaluá i manera pa bisa a wòrdu aprobá tambe i lo haña pago e siman aki. Anto esunnan ku no a wòrdu aprobá outomátikamente ta haña un splikashon dikon esaki no a keda aprobá. Petishonnan ku drenta entre 25 i 30 di aprel lo keda atendé i e pago ta tuma lugá otro siman un bia mas. Petishonnan ku drenta despues di 30 di aprel no ta bini remarke pa risibí sosten den e luna di aprel. Si nan keda aprobá, nan ta bini remarke ori pa fin di mei. Registrashonnan ofisial ta kuminsá promé di mei pa asina por paga fin di mei. Loke nos a tuma nota di dje ku hopi petishon no tabata kompleto yená. Hopi di nan no ta tin kuenta di banko, pero no opstante esei manera nos a bisa for di kuminsamentu ma tabatin un total di mas o ménos di 75 empresario ku no tabata tin un kuenta di banko, pero nos a fasilitá esakinan na e diferente bankonan ku di nan eskoho pa asina nan tambe por haña un kuenta di banko i asina mas pronto ku posibel por depositá e sèn ku nan ta bini remarke di dje. Mi ta sigui pa e pakete number dos pa loke ta trata e fasilidat di krédito pa un bia so pa na empresarionan di mikro, chikitu òf mediano. Manera nos a trese dilanti akinan diferente instantenan, institutonan a koperá ku esaki. Ta bon pa menshoná nan nòmbernan un bia mas ku ta Korpodeko, Opna i Credits. Kaminda lo tin un periodo di grasia di 12 luna i lo ta bai tin un un rente entre 2 i 4% pa e diferente kréditonan aki. Un total di 7,5 mion florin huntu ku tur e institutonan aki nos a logra di haña pa asina por fasilitá e 222 petishonnan ku a wòrdu entregá pa risibí e fasilidat di krédito aki. E empresarionan ku risibí sosten tambe lo ta haña un coach pa asina pa yuda nan pasa durante e proseso difísil di covid aki. Banda di e 222 petishonnan òf no banda, den e 222 petishonnan aki ya kaba 41 di nan a wòrdu a wòrdu asigná pa Korpodeko atraves di e plataforma di Mi Negoshi, 40 pa Opna i 41 pa Credits. Pues un total te ku awe di 121 a wòrdu atendé. Awor mi ta sigui pa esun di e supsidio pa salario pa mantenshon di kuponan di trabou na e diferente empresarionan, asina yamá e supsidio di areglo nou. E areglo di sosten tin komo meta, manera nos a bisa for di kuminsamentu, ta pa mantené hende na trabou debí debí na e covid 19. P'esei e kondishonnan ta ku dunadó di trabou ta mantené tur trahadó den servisio, esta ku tin un vaste dienst òf tin un kontrato andando ku ta vigente na trabou, pa sigui paga nan. Esaki ta inkluí loonbelasting i premies. Empresanan por entregá nan petishon ku a sorry, empresanan ku a entregá nan petishon te ku 24 di aprel último a bin remarke pa e sosten aki. No ménos di 1250 empresa a bini na remarke pa haña e sosten. Esaki ke men ku luna di aprel mas o ménos 7000 kupo di trabou a keda salvaguardiá ku e areglo aki. Un bista mas detayá pa mustra kon kada sektor a wòrdu honrá, nos por menshoná ku, por ehèmpel, esun di turismo, nos tin 11.000 persona ku a nan salario ta wòrdu pagá fin di luna aki. 8.000 hende ku ta traha den sektor hoteleria i restorant, 3.000 hende ku ta traha den hospitalidat, manera atrakshon, transporte, skol di buseo i limpiesa. Ku esaki nos ta logra salvaguardiá mas kupo di trabou ku loke tabatin den nos rapòrt ku a bai Hulanda. Ta trata di 43% di empleadonan ku a inskribí na, ku ta inskribí na SVB. E trabou pa atendé ku e areglo tabata bastante intensivo. Djis pa duna un muestra kon esaki a bai. No ménos di 1.700 e-mail a keda atendé. Mas o ménos 200 korekshon a keda atendé pa e komishon di konseho. 175 di korekshon aki a keda aprobá i 25 a keda rechasá. A habri posibilidat pa algun sektornan mas bini na remarke manera m'a anunsiá djasabra último. E fecha ku e empresarionan di e sektor aki tin manera m'a anunsiá djasabra tabata for di djasabra 6 or dje tardi te ku djaweps atardi 6 or nan tin oportunidat pa nan por inskribí. Djis pa aklará algun punto krítiko ku tabatin debí ku sierto empresanan ku no bini na remarke pa e areglo di nou, nou, hopi bia esaki ta debí ku Sí. For di inisio ta indiká ku e areglo nou ta netamente dirigí pa salbaguardiá kupo di trabou den sektornan ku a keda afektá mas pa motibu di Covid 19 den industria turístiko. Tin empresarionan tambe no tabata registrá na SVB. Esei tambe a buta ku algun di nan mester a wòrdu rechasá. Hopi kompania tambe no tabata registrá korektamente na Kamer van Koophandel. Òf debí ku empresario individual ku ta bin na remarke pa otro pakete di sosten. Bal apresiá ku mitar di e empresanan ku a bin na remarke pa e sosten aki a indiká di ta dispuesto pa pone nan empleadonan na disposishon di e fondo di sosten si tin mester di pago a kambio. E echo ku nan a keda aprobá pa aprel no ta nifiká ku outomátikamente, manera nos a bisa for di kuminsamentu, nan lo haña esaki tambe fin di mei. Ke men mester apliká atrobe pa pa e pa esaki fin di mei, dependé tambe kua sektor lo ta habrí, pasobra manera nos a bisa Fo'i kuminsamentu tin sektornan ku nos ta bai habri i tin sektornan ku nos ta bai sera. No ta nesesariamente pasobra a bini den remarke den e promé tranche ta nifiká ku bo ta bin den remarke pa e segundo tranche. Pasobra manera nos ta bisa tiki tiki nos ta bin ta habri e sektornan, esei ta nifiká e ora e sektornan por sigui riba nan mes pia pa sigui pa atendé i salbaguardiá kupo di trabou di nan trahadónan. Mientrastantu tin otronan ku lo haña e oportunidat pa bin remarke di e areglo di nou aki. Ku esaki mi ta pasa, señor Figueroa, pa loke ta trata e update di e tres paketenan ku ta kai bou di mi ministerio. Danki, señora McWilliam. I pa bai bek un ratu na e Komishon Fondo di Sosten, nos ta bai bek na e presidenta ku ta señora Daisy Tirol Carolus. Señora Carolus? Okay. No, mi djis keda agregá na loke minister a kaba di bisa awor aki, ku eigenlijk nos tabata limi, nos tabata tin fondo limitá. Dus nos lo tabata kier a habri tur sektor ku tabata posibel. Pero den e kaso aki no tabata posibel pa nos a habri tur sektor, pa motibu ku nos fondo tabata limitá i nos a bai e ora ei pa wak manera señora minister a kaba di bisa. E sektornan mas afektá i ora ku tabata tin espasio finansiero pa nos por a habri mas sektor, nos a hasi esei tambe den wikènt ku a kaba ei, ku nos a habri tres sektor mas aserka. Dus nos tabata ke, pero e e boluntat tabata t'ei, pero no tabata tin sufisiente fondo pa nos por a hasi esei. Esei ta mi kier a agregá aserka. Danki señora Carolus. Di manera ta konosí kaba nos ta implementando òf usando un sistema digital di di forma ku e miembronan di prensa no ta presente huntu ku nos den sala na e momentonan aki, pero sí nan ta siguiendo nos a traves di un sistema virtual. Ke medida ta na nan propio lokashon remoto, na nan home office, small office, anto nan ta siguiendo red di prensa i mi ta bai hasi pase pa nan hasi pregunta. Naturalmente e reglanan di pregunta ta keda vigente, kòrtiku, konsiso, direkto, bisa na ken bo ta hasi bo pregunta i mantené e ekipo intakto pa nos no tin mester di ki pèrdè konekshon ni tampoko sonido durante di bo pregunta. Pa e promé pregunta nos ta habri e sirkuito e ora ei pa Khalil Guribaldi. Khalil, bo ta ei? Sí, felismente na señor minister y tambe e señora otro, mi ta kòrda su nòmber fi kabes, pero felismente p'e. Mi ke hasi un pregunta, mi no sa ken di e dos personanan por kontestá mi. Mi pregunta ta, dikon medianan di komunikashon no ta haña fondo di sosten? Dikon mi ta puntra esaki? Pasobra tin hopi medianan di komunikashon efo ku ku ta nan tin nan trahadónan, nan no por paga nan trahadónan, tin tin hopi ku no ta haña propaganda, tin hopi sektor ku ta bisa nan ons awor aki mi no por hasi propaganda, dikon medionan di komunikashon no por haña fondo di sosten? Danki pa bo pregunta, Khalil. Mi ta kere ku e su mas apropiá pa kontestá esaki lo mester ta señora Daisy Tirol Carolus. Señora Carolus? Ok, den weekend ku a pasa ei nos a habri e un di e sektornan i e sektor ku nos a habri ta e sektornan inderdaad ku ta eigenlijk depende di di reklamo pa por hasi nan pa por haña nan entrada i dor di esei mi ta kere ku nos a kubri e parti di medio di komunikashon tambe. Danki señora Carolus. Prome ku nos bai pa bo di dos pregunta Khalil, mi ke rekorda tur hende ku señor minister Koeiman ta huntu ku nos ainda i e tambe ta risibi pregunta si dado kaso tin pregunta pa su persona. Khalil, bo siguiente pregunta. Bon, mi siguiente pregunta ta bai na señora McWilliam. Señora McWilliam a splika awor e tokante di e diferente, señora a bisa ku Ora bo pidi sosten, bo ta haña sosten den diferente luna. Awor dikon, mi pregunta ta dikon no ta bisa ok nos ta pone pa henter un aña? Esei ta mi pregunta, dikon e no ta pa henter un aña tòg ta pa luna? Ki ta e motibu n'esei pa lokual ku ta e fondo ku e persona ta pidi pa su negoshi òf su empresa? Danki Khalil. E ora e pregunta ta bai pa señora minister. Señora minister. Danki Khalil pa bo pregunta. Mi ta haña hopi bon soto preguntanan ku mi ta haña tambe riba kaya i appnan, pero ta bon pa aklará ku nos a bai Hulanda pa pidi sosten, nos haña un ekis kantidat di sèn, anto e ekis kantidat di sèn aki den e promé transha pa e promé seis simannan aki nos ta usando. Nos no tin As we speak, sèn pa e otro lunanan, ke men ta luna pa luna nos ta bezig ta bai atendé esaki. I mare nos ta tin e posibilidat ku nos por a duna e pueblo di Kòrsou e trankilidat aki ku nos ta tin seis luna pa duna nan e sosten ku nos ta bezig ta trahando riba dje pa nos bai haña pa e luna di mei i aprel. Pero realidat ta ku nos a haña un ekis kantidat di sèn, esei nos a atendé e promé seis simannan aki. Manera boso a sa aktualmente e komishon di Fondo di Sosten ta trahando huntu ku Ministerio di Finansas pa asina por haña sosten pa e luna di mei i asina nos ta keda hasié den transha i ban spera ku Dios mediante ku pronto nos no mester pidi esaki, nos sa ku ta bai tin sektornan Ku ta bai keda sektornan ku ainda no por kuminsá traha pa motibu di, por ehèmpel, e sektor di turismo, pero mi ta spera ku mayoria di nan no lo ta bai dependé mas di e tipo di sosten aki ku gobièrnu ta bezig ta brindando nan. Señora Minister, p'e siguiente pregunta nos ta bai habri konekshon ku señor Yves Cooper. Señor Cooper, bo tin nan? Sí, señor Figueroa, bon dia. Bon dia pa tur hende presente. Señora Caroles, Bo presentacion tabata duidelijk. Mi no tin niun pregunta echt cu contenido, pero mi tabata kere sa for di bo boca. Kiko ta e vershon korekto di e petishon ku bosnan a hasi pa e 26 mion i mei ei, anto despues a anul'é? Pasobra men pres a splik'é un bia, pero men pres tin un manera apart pa splika. Mi ke pa bo splika mi kon bin bosnan a tuma e desishon pa pidi Hulanda 26 mion i mei pa consultancy, anto kiko a pasa ku a pone ku e 26 mion i mei ei a kita for di e lista? Danki, señor Cooper. E pregunta ta hopi duidelijk. Señora Carolus por a responde esaki, por favor? Si. Claro. Si, meneer Cooper. Eigenlijk nos a haña, kada bes mi ta bai bek riba ku nos a haña un luna, pasobra mi ta magina mi ku un luna ku un siman ta hasi un diferensha grandi ora bo ke saka un raport totalmente onderbouwd. Ya. Do, nos a haña prome un luna, despues el a bira dos siman, manera mi a yega explica caba, y despues nos a purba cab'é tog den dies dia. Na e momento ey, nos a bay pa purba haña cifranan mas tanto cu ta posibel pa nos onderbouw e paketenan cu nos tabata pidi. Ok, ora a yega na e punto final ey, a bisa, hey, mi no sa kico gobierno tin in huis caba pa por support, pasobra bo tin un plan masha bunita, pero ehecucion di e plan ta determina cu bo plan a fracasa of bo plan tabata un exito. Ora nos a yega na e parti di ehecucion, nos no tabata tin idea, bo mester comprende cu nos tabata tin hopi hende cu den e comision cu no ta ambtenaar, cu no conoce e aparato publico. Na e momento ey nos a bisa nos mester hinca un bedrag aden. Ok, weliswaar na e momento ey nos a bay percentage, nos a bisa 10%, pasobra esey ta normal ora cu bo haya consultant, ken cu ta traha un rapport pa bo ta bisa un onvoorziene post di 10%. Bo wak cu contratista tur hende ta pone. Bon, Inderdaad e 10% ei di e bedrag astronomicamente haltu ei a resulta den 26 miyon. Bo tin rason, ok? Sopi por a sali salu wanneer nan ta bisa, anto esei ta hand in eigen boezem, na e momento ei nos ta tuma e responsabilidad ei riba e comision. Nos a hinca e 10%, el a bai. Inderdaad, ora cu tur hende a cuminsa y CFT tabata esun cu a haci e prome pregunta, nos a papia cu CFT persoonlijk, esey tabata prome cu de ex-ministerraad a tuma decision, nos a splica cu hey, tabata un grove, grove schatting, pero nos ta adapte mesora pasobra inderdaad e lo no bay sali e montante ey. Dus asina e historia di e 26 miyon ei a bini y no tur e cosnan cu tabata para riba social media cu niun di nan no tabata corecto. Y p'esey mi ta bisa, como na cabes di e comision, mi ta tuma responsabilidad pa e esey cu nos a haci un grove schatting, anto inderdaad no tabata tin nada nada di cuenta di consultancy patras di e schatting. Danki señora Carolus. Señor Cooper, bo siguiente pregunta. Sí, danki p'e pregunta, señora. Mi pregunta ta pa Minister Koeiman. Señor Koeiman, bo por a duna mi un konteo di e kantidat di hendenan ku a mèldu pa e pakete di kuminda? Paso, manera bo mes sa, mi tambe ta partiendo kuminda, anto tin niun hende ku mi a topa no a haña di SOA. Nan tur a konfirmá ku nan a mèldu, Pero tur tin nan mesun vershon ku nan no a pasa dor, nan no a hisa telefòn, nan a mèldu, nan no haña nada. Kuantu hende a mèldu, kuantu bosan a registrá, anto kuantu hende a risibí nan pakete te na e momentunan aki? Danki, señor Cooper. Señor Minister? Bon, mi tin ku bisa ku a mèldu riba 5000. Nos a entregá tambe riba 5000. Na e momentunan aki nos ta trahando pa duna e sifranan konkreto. Ke men di señor Cooper ta kere pa den awe of mañan, pasobra awe mainta mes nos ta reuní riba e tópiko aki pa nos por duna e informashonnan konkreto. Pero en todo kaso, mas ku 5000 pakete a ser partí. Danki señor Minister. P'e siguiente pregunta nos ta habri konekshon ku señora Sharifa Bashir. Sharifa, bo tin nanan ainda? Sí, infelizmente. Mi tin un pregunta na Minister Koeiman. E pregunta ta ku di mes awor ei tambe Minister McWilliam a splika ku di mes un par di sektor, un par di kompania ku no por yega na remarke pa e areglo di nou. Konsekuentemente awor aki tin trahadónan di kual nan no a haña nada di nan no a haña nada pagá pa loke ta trata nan salaris, pasobra nan a haña di nan doño di trabou e. E mensahe ku nan no ta kai bou di e areglo awor aki, pero e hecho ta ku e kompanianan, e kompanianan tabata será si denter luna di aprel, tiki fin di mart, kema nan no a traha sèn. Kiko e trahadónan por hasi mirando ku nan no ta haña entrada? Nan por akudí na SOAW tòg òf kon por wak esaki? No, sigur ku nan por akudí na SOAW. Nos tin e parti ei, ta e hendenan ku a pèrdè trabou ora ei. Nan ta kai bou di e sekshon di hendenan ku a pèrdè trabou despues di diesinku mart. Pues nan por akudí i nos lo atendé nan mas rápido posibel. Bo siguiente pregunta Sharifa, por fabor. Nan no a perde trabou, nan ta na trabou ainda, pero gewoon e doño di trabou no por paga nan pasobra nan no a yega na remarke pa e areglo di wou, nou. Dus nan a perde trabou si. No, despensa, nan a perde entrada. Ke men laga nan a perde entrada. Dus ora nos tin ku atende ku e parti tambe. Mi ta kere tòg ta bon si nos pasa palabra pa señora Tirol Carolus pa e tambe elaborá un tiki riba esaki. Señora, por fabor. Sí, eigenlijk mi kier a bisa e e kompanianan ku no a bini na remarke pa e nou pakèt, semper nan tabata tin e posibilidat di a manda un email i splika nan situashon i nos tabata tin un komishon ku lo a wak esei. Dus ta masha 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 tiki, mi no ke bagatalisa e kos, mi ta kere ku Sharifa lo tin e informashon, si no e lo no ta puntr'é, pero ta masha masha tiki kompania a haña bèk un kontesta di nos ku nan no ta bini na remarke. Danki señora Sharifa. Awor si, bo siguiente pregunta, por favor. Danki. E di dos pregunta di mes awor ki nos haña e montante di 177 miyon, di kual 43 miyon ta bai na entre otro e areglo di now. Kon ta para ku e sobrá montante? Ta mas duidelijk kon ta bai repartí, kon ta bai us'ele? Ta budgetsteun e ta òf kon por wak esaki, e sobrá dje sèn? Danki Sherifa. Pa esaki mi ta kere ta propicio pa señora Tirol Carolus respondele. Señora, por favor. Korekto. Danki pa e pregunta. Eigenlijk mi ta mi ta hopi agradecido ku bo a hasi e pregunta ei pasobra un un hende a sali bisa algo anto mi ta kere ta tin 159 mil hende konfundi. Dus danki Dios pa bo a hasi e pregunta ya mi por splika. Eigenlijk nos a haña 177 mion gobièrnu a haña inderdaad. Pero e 177 mion no a bini sin nòmber ku fam. El a bini ku nòmber ku fam, dus nos ta tin ku dedik'é na loke ku el a bin p'e. Di e 177 mion ei, 63 mion a bini pa e pa yuda ku e e e aksisnan, ku e steunmaatregelennan, ku e sostennan. E sobrá tabata ta dediká pa yuda gobièrnu ku tambe tin un begrotingstekort dor di tur e situashon ku nos a haña nos diripiente aden. Dus e e verschil tussen di e 177 ku e 63, esei a bai pa sostené i esei tabata klaramente, mi ta kere tur hende a lesa, pasobra segun mi tambe a haña den mi mailbox, tur hende a lesa loke ku CFT a rekomendá na Rijksministerraad i tur hende sa ku integralmente e loke ku a wòrdu rekomendá, Rijksministerraad a aprobá. Dus tabata 177 mil, kita 63 mil, e sobrá ei tabata pa yuda ku begrotingstekort di gobièrnu. Di e 63 mil ei, 42 mil tabata dediká pa luna di aprel i e sobrá tabata pa dos siman den mei. Anto asina e repartishon a bai. Danki señora Tirol Carolus. Pa e siguiente pregunta nos ta bai habi konekshon ku señor Anthony Peters. Señor Peters, bo ta huntu ku nos? Sí, mi ta ei. Mi tin un pregunta pa pa señora McWilliam. Señora, meimei di tur e empresarionan òf empresanan ku a evaluá, tin empresanan ku por a bisa ku simplemente mi no ke yama nan di mala fide, pero ku kier a hasi mal probecho di situashon pa por haña sosten? Señor Pieter, señora Minister por contesta esaki? Sí, danki señor Pieter pa e pregunta. Mi ta kere cu ainda ta prematuro pa mi duna e contesta pa esaki. Tin algun indicacion si cu nos haña caba, pero na momento cu nos haña e factsnan, sigur lo mi comparti tambe esaki na bosan, pasobra mi ta kere si tambe ta e otro parti di medaya cu tambe mester comparti cu medionan di comunicacion y pueblo di Curaçao en general y lo nos haci esaki. Danki, señora Minister. Señor Pieter, bo siguiente pregunta, por favor. Sí, mi siguiente pregunta ta pa Minister Koeiman. Minister, Lo mi ta puntra mi mes kon kon bon e koordinashon di repartishon di pakete tabata òf ta. Dikon mi mi ta puntra mi mes esei? Pa motibu ku tin no komo tende pero mi sa di hopi hende inklusive kobradónan di ònderstant ku no ta en prinsipio no ta bini remarke pa pakete pero ku a haña pakete tòg. I no solamente un pakete, tin hopi hende ku a haña mas ku un pakete. Anto hopi mas ku un pakete. Dus mi ta puntra mi mes kon bon koordiná henter e sistema i tabata. Danki señor Pieter. Señor Minister, por fabor. Bon, ta sinti aki ku fo'i trempan nos a bisa ku nos deseo ta pa tur hende koordiná e asuntu di partimentu di pakete via di un kanal ku ta Voedselbank. Bèrdat, nos tambe sa ku tin hende ku a tin hende ku haña tres, kuater, te asta sinku pakete. Anto esei no ta honesto pa ku otronan ku no ta haña. Pero nos no por koordiná es hendenan ku ta tuma inisiativa riba nan mes i sali parti. E intenshon di gobièrnu ta pa traha huntu ku Voedselbank, anto tin algun organisashon ku a join Voedselbank kaba, anto dje forma ei bo por ta sigur ku e hendenan ku haña pakete ta wòrdu registrá. Na e momento aki ke men di si un grupo ta parti anto nan ta join ku Voedselbank, si nan ke bai entregá na tal i tal adrès, mesora bo ta haña un red flag si nan aña kaba. Pues, e hendenan ku ta entregá riba nan mes, nan ta yega, por ehèmpel, duna un hende di ku ta risibí ònderstant, ku nos ta duna èkstra sèn kaba, anto ora ei ta lástima, pasobra si tòg bo ke yuda, yuda di un manera efektivo pa binter pais. Ke p'esei mes nos lo sigui hasi esfuerso pa logra pa tur hende komprondé, si bo ke yuda, bo por join E parti di e e otro hendenan ku ya kaba a join Voedselbank. Ta úniko manera pa bo tin tur kos registrá ku bo por evitá ku tin hende ta haña dos tres bia pakete i otro no ta haña. Nos en todo kaso ta trata pa mas pronto posibel kumpli ku tur e petishonnan ku a yega serka nos ku despues ku nos analisá nos ta bai duna hendenan ku realmente tin derecho ariba. Serka nos tambe tin hende ku Ta ricibi onderstand cu a pidi, pero nos ta bisa nan no, abo a haña extra cen caba riba bo carchi, abo no ta bini remarke pa haña un pakete. Danki señor Minister. Pa e proximo pregunta nos ta bay habri e link cu señor Maarten Schakel. Maarten, ben je er? Bon dia, bon dia. Jazeker. En ik hoop dat ik goed te horen ben, de Hollandeske permiso. Allereerst complimenten voor het harde werk, het snelle werk. Wat betreft vonden die zo streng. Ik begrijp dat de meeste bedrijven die voor 24 april een aanvraag hebben gedaan, deze week geld krijgen voor de nauwregeling. Er zijn een aantal bedrijven die aangevuld worden, die nog tot aanstaande vrijdag hebben. Kunt u uitleggen, ik denk minister McWilliam, wat de spelregels daarvoor zijn? Is het die werkgevers toegestaan om hun personeel later uit te betalen, bijvoorbeeld de eerste week van mei? Of moeten die toch deze maand nog uitbetalen? En wanneer kunnen die werkgevers dat geld van die nauwregeling verwachten? Danki, danki Maarten. Pa e respuesta riba e pregunta aki nos ta verwijs un ratu na señora Tirol Carolus. Señora, por fabor. Oké. Ja, inderdaad. Eigenlijk deze week gaan we betalen de mensen die eigenlijk tot en met 22 april hebben aangemeld bij de NOW, voor de NOW-regeling. Die gaan we deze week inderdaad de betalingen verrichten. De Eigenlijk de intentie is dat de bedrijven ook zo spoedig mogelijk de werknemers uitbetalen. Dus we verwachten ook dat het geld tussen vandaag en morgen op de rekening van de bedrijven staan en dat zij ook op hun beurt de werknemers betalen. Dat is de, eigenlijk de, het principe. We kunnen niet als wij, zeg ik, als overheid, want nu ben ik in de hoedanigheid om de overheid te vertegenwoordigen. Ja, we kunnen niet beslissen wanneer, hoe en wat. Maar we willen wel zeggen dat het is gewoon einde van de maand dat je normaal je salaris krijgt, dat de salarissen uitbetaald moeten worden. En voor de mensen die tot en met donderdag, de bedrijven die de nog tot en met donderdag de kans hebben om aan te melden, gaan we volgende week gaan we uitbetalen inderdaad. Danki, señora Tirol Carolus. Martin, jouw volgende vraag. Minister McWilliam die zei vorige week tijdens een persconferentie dat alle bedrijven, werkgevers die gebruik maken van de nauwregeling, verplicht zijn om hun personeel 100% uit te betalen. Ik wil even dubbelchecken of dat klopt. En als dat klopt, wat nou als die werkgevers dat niet kunnen? Moeten ze dan een lening aangaan, die misschien wel onverantwoord is gezien de huidige situatie? Hoe zit dat precies? Danki Martin pa e kontesta riba esaki. Nos ta bai bek na señora minister, señora Giselle McWilliams. Señora? Ja, dankjewel Maarten voor je, voor je vraag en bedankt voor je compliment. Inderdaad, we hebben heel erg hard gewerkt aan, aan die verschillende pakketten van de noodfonds. We hebben heel veel data en dat gaat ons ook verder helpen volgende maanden. En hopelijk ook voor de toekomst voor Curaçao. Inderdaad, de afspraak is, en als je op het portaal gaat van, van nou, het idee is, je, je gaat het aanvragen, wetende dat je je werk, werknemers 100% moet betalen. Dus het kan niet zo zijn dat je hiervoor gaat vragen en achteraf gaat zeggen dat je minder dan 100% gaat betalen. Dat kan niet. Ik heb al geluiden gehoord van, van werknemers die, die ik weet van bedrijven die deze regeling hebben aangevraagd en desondanks hun werknemers minder dan 100% wil uitbetalen. Dus dat is de afspraak niet. En ik, ik wil het heel, heel, heel duidelijk maken dat wij hierop gaan controleren. En dat wij de volgende weken en dagen en uren gaan we een helpdesk installeren bij SOW, waar alle werknemers die vraagtekens hebben hieromtrent, kunnen daar terecht komen om te kijken of inderdaad hun, hun werkgever wel of niet voor de nauwregeling heeft gevraagd. Danki, señora minister. Pa e siguiente pregunta, nos ta habri konekshon ku Melissa Hayer. Melissa, bo t'ei? Sí, bon dia. Mi promé pregunta ta pa señora Tyrol Carores. Señora, den korant a sali rementa ku obligatielening ta on hold pa motibu ku ta papiando ku CFT. En konekshon ku e kòmbersashon ku CFT, e komishon di boso tin un ehersisio nobo ku tin ku bai hasi? Ki tipo informashon mester duna awor aki pa un posibel dje segundo tranche ku lo poña di yudansa? Danki Melissa. Señora? Si. Ok. Melissa, danki pa e pregunta. Si, e komishon eigenlijk no a stòp di traha niun ora so. Ora ku nos a haña e respuesta di Rijksministerraad ku e montante ku nos a puntra a bini ménos, mesora nos a papia ku CFT, nos a komprondé kiko tabata nan preokupashon I nos a kuminsá traha mesora riba un dokumento pa nos bolbe presentá na Raad van Minister di di akinan i pa wak si nan ta bay di akuerdo ku esei i pa esei wòrdu mandá Rijksministerraad i door tussenkomst natural tin ora di CFT pasobra tur kos nan ta puntra CFT tòg pa advies riba dje. Dus e ora ei nos ta trahando duru pa saca un di dos documento pasobra nos ta kere cu nos mester di e ayudo sobra y si bo haya esey inderdaad ta pesey mi ta kere minister di finanzas a bisa cu lo nos ta warda un rato cu e obligatielening dus nos ta si bay pa e pidi pa e sobra. Danki señora. Melissa, bo siguiente pregunta por fabor. Aha, ta sigui riba e kontesta di señora, pa ki dia boso tin e dokumento kla, anto nos lo haña sa kiko ta e loke boso tin den e dokumento. Danki Melissa. Señora Tirol Carolus. E dokumento mester wòrdu entregá pa mas tardá djarason awor na Raad van Minister i despues promé ku òf dia promé di mei na CFT tambe ke keda wak i di mes nan ta duna nan konseho i si ta bon dia diesinku di mei ku mi no ta erá ku mi no ta bruá den fechanan pasobra e dianan aki mi no sa kua dia ta kua dia mas ku Rijksministerraad lo lo tuma un desishon i nos lo tende. Dus pa djabièrnè awor ku ta promé di mei E documento mester ta cla pa bay y inderdaad ora cu esey ta cla lo por informa prensa di kico ta para den e documento. Danki señora. P'e siguiente pregunta nos ta habri e link cu Rick Hart. Rick, ben je der? Ja, bon tardi. Mijn vraag aan minister Giselle McWilliam is of zij een inkijk kan geven in het besluitvormingsproces waarom bepaalde sectoren wel open gaan en bepaalde niet. Om een voorbeeld te geven, er zijn mensen die niet begrijpen waarom bijvoorbeeld een truckie pang wel open gaat, waar mensen dicht op elkaar werken. En de gehele bouw, wat een, een, een grote sector en een belanghebbende sector op het eiland is, dat die nog steeds stil ligt. Kunt u daar antwoord op geven? Danki, danki Rick. Señora minister, por favor, si. Ja, dankjewel Rick voor je vraag. Het zijn verschillende afwegingen worden gemaakt. Het heeft met sociaal, het heeft met openbare orde en het heeft ook met het economische gedeelte. Op dit moment zijn we, als je het kan volgen, zijn we stap voor stap aan het deescaleren. En zeker zo'n sector als de bouwsector, het staat zeker op onze prioriteitenlijst. Dat de komende dagen zal ik jullie nieuws erover horen. En ook andere sectoren, want het idee is de komende weken verschillende sectors die open moeten gaan. En die overweging, zijn verschillende overwegingen. Het sociaal, het gedeelte van het commerciële, maar ook de openbare orde. En het hele belangrijk voor mij en voor de overheid is het sociale overweging, wat ook heel erg hard weegt. Het is een soms moeilijke beslissingen om alles zo in balans te krijgen. Ik weet dat velen soms geen logica erin vinden. Dat kan ik begrijpen, want je weet niet wat allemaal in huis plaatsvindt. Er vindt heel veel hier achter de schermen, heel veel overwegingen, heel veel don'ts en do's. So, wat ik wil vragen is heel veel geduld. We zijn er bijna. Maar we hebben jullie positivisme nodig en dat wij stap voor stap de komende weken weer naar een normale Curaçao kunnen toewerken. Dank u, señora. Rick, jouw tweede vraag, please. Ja, dank u wel. Mijn volgende vraag is voor de heer Koeiman. Meneer Koeiman, in het buitenland wordt alles in het werk gesteld om mensen te repatriëren om weer terug naar hun eigen land te komen. Aangezien u de heer Rhuggenaath vervangt, lijkt me dit een vraag voor u. Wat doet de Curaçaose overheid om mensen te repatriëren? Want ik heb begrepen dat er nog tientallen, misschien wel honderden mensen in het buitenland zijn die in een schrijnende situatie zitten. Er is geen contact met Curaçao. De overheid geeft niet thuis. Rechtvaardigt de toestand op dit moment op Curaçao met zo weinig besmettingen het om mensen in het buitenland te laten blijven en niet te repatriëren? I señor Rick Hart, señor minister, por fabor. De actuele informatie kan ik u op dit moment niet geven, maar deze overheid laat de mensen niet in de kou staan. Eergisteren, gisteren hebben we hier uitgebreid hierover gesproken. En de betrokken ministers die hierover gaan, die zijn dus bezig om dit te regelen. Wij vinden en wij staan erachter dat de mensen naar huis kunnen komen. Dat geldt ook voor studenten die op dit moment naar huis willen. Maar die, zeg maar, actuele informatie heb ik niet zo bij de hand. Maar het is wel zo dat we dus ermee bezig zijn. En we zijn zelfs bezig om een paar van die mensen geldelijke steun te verlenen door hun te helpen, omdat ze helemaal blut zijn in het buitenland. Dus ik kan gerust zeggen dat er aandacht is voor die groep mensen. Dank u, señor minister. Pa e siguiente pregunta, nos ta bai habri konekshon ku señor Dwight Rodolfina. Señor Rodolfina, bo ta huntu ku nos? Mi t'ei, naturalmente, naturalmente, trata rueda di prensa aki. Mi a ku un pregunta ku lo ta interesante tende tantu e minister enkargá ku asuntu ekonómiko i lo ta nesesario tende minister ku tin di aber ku trabou i asuntu sosial tambe, so ta basta lamento tin sekretário di kadena di number ku nan ta tende ku por lo menos dos doño di trabou a kaba anunsiando nan ku nan lo no por salario paga. Nan ta den inseguridat grandi, anto sigur despues di informashon ku sali ta sirkulá di ku no tambe tin yudansa pa kadena di number, anto natural, trahadó nan ku nan preokupashon ta hasi pregunta relashoná ku esaki i ke sa kiko nan situashon ta kon nan ta para kiko trahadó nan i sigur e doño nan di trabou aki mester komprondé riba loke aki ta realidat relashoná ku kadena nan di number. Danki, señor Rodolfina. Mi ta kere ku nos tambe promé ora ei pa señora minister Giselle McWilliam di Desaroyo Ekonómiko. Señora McWilliam? Sí, danki, señor Rodolfina. Un placer di wak bo den e plataforma aki. Señor Rodolfina, ta asina ku manera nos a bin ta splika, nos tin un X kantidat di montante di sèn ku nos a haña pa salbaguardiá kupo di trabou i lamentablemente nos no por akapará tur hende. Esei no ta nifiká ku e grupo aki ta ménos importante pa nos. Pasobra mi sa ku tin mama, tatanan ku ta laborá den e sektor aki, pero tampoko ami lo lo para responsabel pa mi por bisa ku lo mi por paga nan, anto na di di 30 awor ta para na nan bankomátiko pa saka e sèn, anto no tin e sèn pa paga nan. Mi ta spera, mi ta mi ta preferá di asumí responsabilidat awor aki, di bisa ku doló di mi kurason ku awor aki den e promé transha aki mi no por sostené e e grupo grandi aki, pero mi tin hopi konfiansa ku den e próksimo transha ku nan lo forma parti di e sektornan ku lo nos habri, pero mi ta bai un stap mas leu. Mi tin konfiansa ku e próksimo siman aki ku nos por kuminsá habri e e industria aki kaminda hendenan por laborá i haña nan sèn ku nan ta meresé di haña. Mi ta pidi indulgensia pa kada un di e doño di trabounan aki, pa e personanan aki ku boso sa mihó ku mi ku tin nesesidat di e trabou aki. Awor aki mi sa ku por ta boso no gana e sèn e lunanan e luna dos lunanan aki manera tabata anteriormente. Pero mi ta pidi bosan indulgensia, bai un tiki den bosan saku, saka un tiki for di bo mes kapital pa bo wanta sostené e trahadónan aki ku a forma parti di bo kompania, ku a kontribuí na kresementu di no kompania, ku a kontribuí na e ganashinan ku bo a hasi atraves di añanan. Esei no ta nifiká ku gobièrnu ta laga bosan so para i nana, no. Nos tin bosan atenshon, pero realidat ta tambe ku hopi data nos no tin di e sektor aki. Loke nos a papia for e kuminsamentu, falta di data den e sektor aki. Meskos ku otro sektornan ta buta ku na momento ku nos a a hasi nos kalkulashonnan aki, hopi di e sektornan aki no ta tin e e data nesesario pa nos por a motivá esèn ku nos a pidi. Pero mi sa caba cu e sector aki ya a acerca mi y si mi no ta equiboca cu proxicamente mi nos ta bay sinta cu nan pa nos no solamente pa papia di e situacion aki pero tambe con nos nan por yuda nos pa nan por bin bek mas lio posibel den e economia di Corsou. Mi ta pidi nan indulgencia. Mi ta convivi cu nan, pero mi kier ta un mandatario responsabel, cu mañan cu Dios kier mi por wak tur hende stret den nan cara y bisa kico m'a para p'e y no priminti cos cu mi no por cumpli. So mi ke drumi trankil, maske ta hopi dificil e dianan aki e drumimento ta, pero mi ke drumi pa cansa, pero cu un consenshi trankil. Danki, señora Minister. Señor Rodolfina, bo di dos pregunta, cual lo bay bira tambe e ultimo pa un merdia. Señor Rodolfina, por favor. Si, si, danki. Despues di e lapso di tempo cu a pone, tur hende cu socialmente mester di yudansa, señor Minister Koeiman, e tempo a pasa naturalmente, anto ainda ta resulta cu tin hendenan cu por surgi cu ta den dificultad. Mi mester bisa cu nos mes Na dado momento a bay un paketenan tur organisacion bon tur esnan cu ta por a tuma propio iniciativa, sigur ora bo ta den contacto cu un cantidad di hende den necesidad tur dia pa bo tambe a contribui di un forma of otro y nos tambe natural tabata tin un serie di pakete cu nos a bay personalmente den un grupo bay entrega na un cantidad di adres y un cos notabel ta Ku na masha hopi dje adrèsnan ku nos a bishitá pa entregá pakete riba e fasilidat di djis dal un yamada òf manda un app pa nos na trabou mes, nan haña yudansa. Mi ta kere paki mi ta usa e palabra fasilidat, pasobra mi ta haña impreshon ora mi yega serka nan ku tòg pa sierto hende e sistema pa por apliká pa pa haña yudansa, sea ta den forma di sèn, ònderstand o pakete, E ta tòg difísil òf nan ta den imposibilidat pa hasi uso total i pleno di dje, ku bo ta tende di nan ora bo bai hiba pakete di nan ku nan no apliká. Nos haña un serie di hende ku bo bai hiba pakete kue i nan a pidi pakete òf a solisitá pa esei pa motibu ku ta djis un telefòn nan por a yama na un radio. Mi ta maginá mi ku lo tin hopi mas hende ku no a apliká pa e kos aki. E periodo ta pasa, ki por hasi pa hendenan aki paso mi ke ku ta bay surgi un sierto kantidat, señor Minister. Danki, señor Rudolfina, pa e respuesta riba e pregunta aki. Nos ta pasa palabra pa señor Minister. Señor Minister Bon, Koeiman. Señor Dwight, bon bini. Mi tin ku bisa ku ta bèrdat ku nos ta tende ku tin hendenan ku no ta logra yega serka nos. Un kolega di bo, señor Yves Cooper, na dos okashon a yega di kompartí ku nos listanan ku na ku el a yega di haña i nos a traha mesora riba dje. Tin e number ku hendenan por a bèl ku ta 93 20, pero tambe otro numbernan ku nos a duna ku hende por hasi uso di dje. Pero si bo ta bis'é lo ta bèrdat, nos tin ku wak un manera kon e hendenan por registrá tòg, pasobra e numbernan di kas di bario ta pone riba diferente di e flyernan ku a sali, ke men e hendenan por bèl tambe na un di e kasnan di bario i einan duna nan nòmber pa nan por ser yudá. Dus mi ta hasi un apelashon pa kada hende ku ta skucha òf ku sa di tin hende ku no por yega serka nos via dje manera di fondo di sosten, nan por bèl tambe na un dje kasnan di bario i duna nan nòmber i nos lo yuda nan mas lihe posibel. I nos ta apresiá si medionan, si nan haña sa di lista di personanan ku mester di ayudo, kompartí nan ku nos pa dje forma ei nos por yuda nos hendenan. Danki señor Minister Koeiman y di e forma aki nos a yega na final di nos rueda di prensa di Conseho di Minister extraordinario pa awe djamars dia 28 di april di aña 2020. Mi kere duna danki na señora Minister Giselle McWilliams, Minister di Desaroyo Economico, tambe danki na señor Hensley Koeiman, kende awe den su calidad como Prome Vice Prome Minister Pero tambe na señora Tirol Carolus, kende ta e presidente di e Komishon pa Fondo di Sosten. I tambe mi ke invitá bosonan tur pa sintonisá nos mañan meinta na e mesun orario ku ta bai bira mitá di 12. Tene kuenta ku si bo mira riba kaya aglomerashon di hende den e periodo aki, lokual ku no ta permití, por fabor yama e numero di telefòn 917 i polis lo tuma kontakto òf lo atendé, lo aktivá rápidamente pa atendé ku nan. Mi ke desea boso tur un bon atardi i nos ta mira otro mañan merdia.